rinoplastika operatsioon sobib inimesele, kes soovib oma nina kuju muuta. Rinoplastika ongi operatsioon, millega muudetakse nina väliskuju. Kui sellele lisandub ka nina hingamise parandamine, siis lisandub ka sinna näiteks rinoseptoplastika või ka konhoplastika sellele sõnale. Aga rinoplastika ise on nina väliskuju muutmiseks. Nina väliskuju võib olla traumaga muutunud, nina väliskuju võib olla ka geneetiliselt juba ette planeeritult näoproportsioonidega mitte sobiv. Ja sellisel juhul saame rinoplastikaga nina kuju muuta. Iga nina vajab individuaalset lähenemist. Ja igal ninal on omad probleemid, mida me peame parandama. Ja seetõttu valib kirurg alati lähenemiseks meetodi. Avatud meetod tähendab seda, et ma pean tegema nahalõike sõõrmete vahelisel nahal, kolumellil. Ja see meetod võimaldab parema ligipääsu ja nähtavuse antud piirkonnale, mida ma parandada tahan. Kinnine meetod tähendab seda, et ma ei tee ühtegi nahalõiget, kõik lõiked tehakse nina sisesi, arme üldsegi ei jää, aga nähtavus piirkonnale halveneb. Meetodi valib kirurg ja toetub oma kogemusele. Lisaks sellele peab kirurg olema veendunud, et see piirkond, mida ta opereerib, on talle piisavalt nähtav. Ja seetõttu on avatud meetodil kirurgile piirkonna nähtavus siiski parem kui kinnisel meetodil. Aga kõik sõltub ka kirurgi kogemusest ja kirurg valib vastavalt antud patsiendi nina kujule ja vajadustele meetodi. Operatsioon kestab keskmiselt 2-3 tundi. Operatsiooni kestus sõltub sellest, missuguseid probleeme me peame lahendama. Kui meil on tarvis lahendada ainult näiteks ninatipu, vähendamine, kitsendamine, lühendamine, sellisel juhul kestab operatsioon lühemat aega. Piirdume tavaliselt 2 tunniga. Kui me peame samal ajal ka nina kõverduse, keskosa kõverduse või luulise osa kõverduse lahendama, sellisel juhul venib operatsioon tavaliselt 3 tunniseks. Operatsiooni toasopi lõppedes asetame näole plastikust välisfiksaatori ja kinnitame nahale teipidega. Seesama plastik peab püsima näol 2 nädalat. 2 nädalat on tavaline haava paranemise aeg ja seetõttu plastik välisfiksaator kaitseb koos teipidega nina traumade eest ja ühtlasi hoiab ka tagasi turse teket. Kui patsient pöördub välisnina kuju parandamiseks ja ühtlasi on patsiendil nina hingamise probleemid, siis sellisel juhul me kindlasti sama operatsiooni käigus parandame ka nina hingamist. Nina hingamistakistuse põhjuseks võib olla nina vaheseina kõverdus, võib olla ka nina luulise karkassi kõverdus, nii siis välisnina probleemid. Nina hingamise põhjuseid võib olla erinevaid, lisaks polüübid ninas, võib olla ka lihtsalt limaskesta turset. Erinevatel probleemidel on erinevad lahendused ja tavaliselt me proovime koos välisnina lahendusega siis parandada ka nina hingamist. Kui me valime nina väliskuju muutmiseks kinnise meetodi, siis kõik lõiked, mida me teeme, on nina sisesi ja nähtavaid arme ei jää. Kui me valime avatud meetodi, siis sellisel juhul me tekitame 2 sõõrme vahele kolumelli nahale armi. See arm on õnneks väga mittenähtavas kohas ja tavaliselt paraneb tänu heale vereparustusele väga hästi ja arm jääb vahel täiesti märkamatu. Norskamine on hästi laiaulatuslik probleem ja norskamisel võib olla väga palju erinevaid põhjuseid. Aga kindlasti algab norskamise ravi ninast. Hea nina hingamine eeldab mõistliku norskamise ravi. Nii et nii või teisiti, kui ma norskan, on mõistlik nina hingamist parandada. Patsiendi paranemine operatsioonist on päris pikaajaline. Esmased 2 nädalat, mille jooksul turse langeb ja mille jooksul hematoom kaob, on esmane haava paranemine ja tavaliselt selle järgselt patsient saab pöörduda tagasi oma tavalisse tööellu. Järgmise pooledese kuu jooksul toimub tavaliselt turse alanemine
Selle aja jooksul ma kindlasti jälgin patsienti ja palun saata uuesti pildid endale. Vajadusel kutsun ka vastuvõtule. 6 kuu jooksul kaotab tavaliselt nina turset veelgi, muutub samasuguseks elastiseks, nagu ta oli operatsiooni eelselt. Ja taas me kas kohtume patsiendiga või ta saadab uuesti mulle pildid. Aga kuna armkoe teke on kuni 18 kuu jooksul, siis selle aja jooksul ma patsientiga tavaliselt jälgin. Kui me selle aja jooksul leiame midagi, mis ei sobi meie oodatud tulemusega, siis me ka korrigeerime. Vahel harva operatsiooni kordame ka. Ja see on sellisel juhul, kui meie jälgimise aja jooksul, see on siis peaaegu 1,5 aasta jooksul, me leiame patsiendiga, et tulemus ei ole siiski oodatav. See operatsioon ei ole väga suuremahuline ja seetõttu ei ole see ka väga ohtlik patsiendile. Igal operatsioonil on oma riskid loomulikult, on narkoosi risk, on allergilise reaktsiooni risk, on opijärgse paranemise põletiku tekkerisk, on veritsuse tekkerisk, kuid need riskid on siiski küllalt väikesed. Ja me tavaliselt püüame need ennetada nii ravimitega kui režiimi pidamisega. Meie patsiendid viivivad haiglas tavaliselt 24 tundi. Selle aja jooksul me jälgime patsienti, manustame ravimeid veeni kaudu. Selle järgselt patsient läheb koju. Ta saab kaasa tabletid, mida ta peab tarvitama, instruktsioonid. Ta peab õlitama nina, ta peab salvitama nina, ta peab loputama nina ja seda kõike 2 nädala jooksul. Enne operatsiooni peab patsient olema terve. Enne operatsiooni ei tohi olla ägedat haigust, ei tohi olla köha, nohu, kurguvalu, palavikku. Kindlasti peaks 2 nädalat enne operatsiooni mitte suitsetama, sellisel juhul on haava paranemine oluliselt parem. Päris kindlasti ei tohi verd vedeldavaid ravimeid tarvitada, näiteks aspiriini ja kindlasti ei sobi ka kalaõli kapslid.